Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Yes, qujanaq. Isiginnaartut Inussiimmut tikilluaqqigitsi. Uani unamminermi bronzenanniuttut angutit malinnaaffigisassagut tassaapput imminnut ukiorpaalunni unammilluartartuusut KTVI Kangaamiormiut tungujortut taarnerulaartunik kiateqarput. Aajukua assimi takusinnaavagut. Taava illuatungaani tungujortut qaamanerulaartut Maniitsuminngaanneersut AVI. Taava taakkuupput aalajangiisuusussaasut. Uani Stiffi siumoortumik naliliilaassagutta. Atii taavipallalaarlugit Jens Jørgen Petersen, KTVI-mi, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing, Barnabas Kreutzmann, Ulloriaq Berthelsen, Suulut Petrussen, Rafael Rosing, Jaguar Thomassen, Henrik Martinsen kiisalu Mika Olsen. AVI takanna imminut qiimmassarput, taakkualu atii nuisippagut Salik Larsen, Søren Kreutzmann, Billy Løbert, Helge Larsen, Claus Egede, Anguti Christiansen, Alibara Kreutzmann, Albert T. Skifte, Markus Maratse kiisalu Aqqalu E. Løbert. Stiffi eqqoriaakannissagutta AVI-mi tunioraasussaaq apeqqutaalluinnaqqissaassaaq uani unamminermi. Tassa taamaappoq aamma uani takusinnaasara, Albert T. Skifte. Aajukua dommerit Josef Maqi kiisalu Tobias Møller dommeriussapput. Tassa Albert T. Skifte tunioraasullutik misilittaartunerunnera takusinnaavarput AVI-mi, taavalu Alibara qanoq piareersarluarsimatiginersoq uani unamminermi. Naliliiqataasussaapput. Illuatungaani AVI-mi saassussisartut ukua Søren Kreutzmann, Markus Maratse kiisalu Claus Egede assorsuaq pikkorittuugamik. Taakku tunineqarluartarunik AVI periarfissagissaarnerujussuusinnaavoq. Kisianni aamma illuatungaani KTVI-kkut misilittagaqarluartuugami aamma. Tassa uku tamarmik unammisussat volleyballimik arsarluartartuupput. Aamma inuataasiakkaat taakkartukkatit aamma Anguti Christiansen massakkut AVI-miittoq aamma taanna aallartilluarami aallartilluartarpoq. Kisianni illuatungaani aamma KTVI-mi Peter Rosing aamma aallartikkaangami aallartilluajuttarpoq. Aamma illuatungaani una qeqqaniittoq Ulloriaq Berthelsen. Taavalu normu 9-mik Jakuaq. Jakuaq Thomassen taakkua aamma tunioraassavaat Ilannguaq uani GM-imi tunioraasulluarami. Tassa. Unammineq aallartinneqaaq, angutit bronzenanniuttut El Clasico volleyballimi. Claus Egede, Ilannguaq Petrussen. Au. Ei! Ala, tassa pissanganarniaapput assut. Qanormigooq Markus Maratse aallartilluaraangami uani. Kisianni kukkusoorput. KTVI-mut pointi, Ilannguaq Petrussen. Tassa aallartitsisussaaq takkuani. Naligiittorujussuunissaa uanga ilimagivakka aamma siuliini unammigaangami sætsit tallimat. Aap. Unammisaramik. Taamaattumik naligiarujussuarnissaa tassani ilimanarput. Søren Kreutzmann torralluillugu patippaa. Taamaalillutik naligiilerlutik 1-1. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut Kattuffianni siulittaasoq. Suli nukissaqarluarpoq arsaqataanissaminut. Aalipaaqap aamma misilittagaqarluarnini uani takutittarpaa. Soorlu uani takuarput. Assa Markus Maratse. Sakkortoorujussuarmik tiguneqaraluarpoq kisianni tigulluanngikkaanni. Arsaaffiup avataanut arsaq aana takusinnaavarput. Aalipaaqap ukiorpassuarni aamma tassa volleyballertartuuvoq. Ullumimut tikillugu ingerlatsilluartuulluni. Taakani saamiata tungaani kantimi. Søren Kreutzmann. Iluatsitsinerlioqattaarpoq kisianni iluatsitsilluaraangami. Iluatsittarpaa. Aamma aatsaannguaq takuarput siuliani iluatsikkaa. Assa, illuatungaanukarami. Aaqqippai kukkunini. Søren Kreutzmann aamma aallartitsilluavittarpoq aana baanimi angisuumi. Pissutigalugu ilimanarpoq. Ja. Assa. Kusanaq. Alepaqqap. Claus Egede. Aamma. Imminut ilisarisimalluaramik taamaalillutik AVE 24-mik siuarput. Linjami aqutsisoqalersimasoq assut dommeriulluni aamma. Ima. Iluasassooq. Suu. Illuatungaani Suluaraq qangatangaatsiaraluarpoq Suluarlias. Jakuaraq. Atagu qivitakoriarsiuk. Søren Kreutzmann. Springsav. Oj! Jakuaraq Thomassen. Illuatungaani Helgi Larsen. Peter Rosing. Qeqqani Ulloriaq norpiinnarlugu. Aamma. Iita sakkortungaatsiartumik, kisianni suli arsaq ingerlavoq. Aana. Ai. Suli. Suli. Aap. Assa. Annaasillualaavittarput. Ai. Claus Egede. Sakkortuumik patikkamiuk. Piitaq. Isiginnaakkagut pikkunat. Aas. Volleyballillammassuit. Aali bronzenanniuttut tassa taama, volleyballimi inissiiniarneq imaat qanoq oqartarpat. Pikkunartigaaq, unamminerit tamarmik isumaqarlutik aatsaat ippassaq angutini. Aalajangiisoqarpoq qanoq pisoqassanersoq. Joo. Søren Kreutzmann arsaq tigugaluarpaa. Tassa uani unamminerit tamarmik, ukua tamarmik finalersinnaasimagaluarput. Kisianni tassa qanoq oqartarnerattut imatut, små marginaler tamakku peqqutaalluinnartaramik. Ulloriaq Berthelsen, Claus Egede, Alipaja Kreutzmann, Claus Egede. Sakkortuumik Peter Rosing, Ilannguaq Petrussen, Jakuaraq Thomassen, Pele Lyberth, Alipaja, Claus Egede. Ai! Iserpoq. Ajunngiivissumik Clausi arsarluarami AVE-mut malunnaateqarluartuusarpoq. Markus Maratse. Piarpoq. Qanormita aallartitsissava? Jakuaraq Thomassen asserneqarluni arsarli animmat. Pointinnapput KTVE 5. Aat. Uani dommeri aappaasi massakkut pointinut. Assersuigami. 5-7, ja. Philip tigullugu. Helgi. Ai. Pakasaalluni kisianni. Ai. Peter pasilluaraluarpaa kisianni nitsi eqquiniullugit. Helgi Larsen. Helgi Larsen aamma arsarluaraangami arsarluartartorujussuuvoq. Inussivik innukkiartuaalerpoq. KTVE pillersuisui suli tusaavallaanngilagut ullut. Joo. Siuliani ukua nipaqarluartartut Marak aamma pissangasut. Taamaasimassooq. Uutitut pissangaqalaasimassapput. Helgi Larsen, Barnabas Kreutzmann. Jakuaraq. Jakuaraq Thomassen. Arsaq anivoq. Tus, out. Attoramiuk. Attorneqarsimagami. Suu. Anigaluarpoq kisianni Pele Lyberthip attupillassimagunaramiuk. Mikakkut. Assa. Siumuinnaasak. 9-7. 6 AVE pointitigut aallartilluarpoq. Aamma Alipaaqqap tunniussai ajunngillat. Assut tunniuaarluarpoq ullumikkut. Claus Egede. Peter aamma inissisimalluarpoq Peter Rosing. Helgi Larsen eqquiniillugu. Sakkortuumik patitsiagami tassa Peter pisassaaneq ajorami. Taava Qanorooq Mika arsaq inissillualaaginnarlugu. Alipaaq. Suulut. Suulut. Illuatungaanut. Ai! Ai. Assersuilluartorujussuupput. AVE-mi. Aana takussavarput. Ulloriaq. Illuatungaanut Suulu. Angutit Christiansen. Patitsinissaminut piararpoq. Aamma tassa taanna sakkortoorujussuuvoq. Suu. Ai, takuuk. Mikap. Ima tigusineri. 11-7. Aarit nippattaleqaat. Taanaqami. Angutit. Ai. Suulut, Suulut torrassavillugu. Aa, suli ingerlavoq. Suu. Isumaqarluinnartortut. Ai, namma, ai. Aamma tullimi suli ingerlavoq. Assa. Suulut Petrussen. Suulut Kreutzmann. Aa, Suulut Kreutzmann. Ai! Aana, Itak. Sakkortugaamik, ai, assersuisartuaraluarpaat. Isermalli. 8-11. Suulut Petrusseniuvoq nummer 7-imik. Kiatilik Kreutzmanninertooraluaratsigu. Ilannguaq Petrussen. Au! Kilaasi. Ateriat arlariittaramik. Qanilliallaqqipput 9-11. Pointinik nikingassutaasut marluinnaapput. Arsamik tunioraasoq uani eqqummaarinnerusussaagaluarput. Joo. Ilannguaq Petrussen aallartitsinissaminnut piararpoq. Aamma torrassavillugu. 10-11. Tassa nateq aallartinneqartartussaavoq. Kiagukkamik. Tungujortutaartut tassaapput KTVE. Tungajoq qaamanerusoq AVE. Ai. Philip tigusinini. Iluatsippallaannginnamiuk taamaalilluni Alipaaqip isimmitsuu isimmeriarlugu annaateriaraluarpaa. Ilannguaq. Alipaaq. Søren Kreutzmann, aamma. Iserpoq. 12-11. Alipaaq Kreutzmann patitsinissaminut piararpoq. Mika, Ilannguaq. Peter. Ai! Ai! Uartutu! Ai! Iluinnarlugu. Pissangasugut tusaaneqarsinnaavoq. Tuluttoqaqinammata. Alipaaq. Ai, uffa Suulut. Torrallavillugu inissippaa. Immaqa uartutu. Søren Kreutzmann. Patitsinissaminut piararpoq. Aamma torrallavillugu. Patippaa. Aamma. Overtrådt. Overtrådterami. Aa, arsaanisimasoq. Aana arriillisinnerani takussavarput. Inussivik innukkiartorusaarpoq. Aap. Isiginnaartut amerlatsikkiartorput. Tassa maanga Inussivimmukkassagaanni isiginnaagassat pakatsinarnavianngillat. Joo. Suulut ingerlatsilluartorujussuuvoq. 15-12. Ei! Ajunngivissumik aallartitsigami kisianni Peter Rosing piareersimanngitsoorami. Søren Kreutzmann. Springserve. Sakkortunaarlugu imaluunniit portunaarlugu. Patitani. Paanip avataanut. Suli kisianni periarfissaqarput. Ulloriaq. Kangaamiornut. Ai, ai, Mika. Kukimmini. Nitsi attorsimavai. Aana aqqitsinnani. Takusinnaasarput. Takussavarput. Suu, nitsi attuallakkamigit. Makkorsmaratsi. Periannginnerani. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Tassa unammineq ammasorujussuuvoq qanoq iliallannikkut ilaa angummaterialaarput. Barnabas Kreutzmann. Jakob Thomassen. Illuatungaanut. Mika. Jakob. Paaqqap isikkaminik annaallugu. Suli ingerlavoq. Ai. Avammut anisinarlugu. Massakkut KTV. 17-14. Nummer 1. Aana. Helgip illuatungaanut uinnarlugu. Ilannguaq. Jakob. Ja, Jakob. Torrallallugu. Palikkamiuk Helgip avammut anisinarpaa. Jens Jørgen Petersen. Nummer 1-imik kiatilik. Arsaq aallartippaa. Ai! Ai! Arsaq anivoq AaVE-mut pointi 18-15 Helgi Larsen. Tassa taamaalillutik 18-15 siuarput AaVE Maniitsoq. Ai. Assersuisut attoriarlugit arsaq paani avataanut pimmat pointi 16-18. Jakob Thomassen. Anguti Christiansen. Kiisami iluatseqaa. Kakkaak. Ammukajaaq. Aana arriitsinnerani. Assa qangattavoq, qangattavoq. Vartutu. Vartutu. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Mika Olsen. Aamma iluatseqqissaarlugu. Soorluuna pointit marluinnanngorput. Aana arriitsinnerani takussavarput. Mika. Iluatsilluavippaa. Nammineq aamma aallartippaa Helgi Larsen, Claus Egede, Søren Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing. Aamma inissilluarlugu. Pointinik kingassutaasoq ataasiinnanngorpoq 18-19. Tassa ilimagisagut qanoq pisoqarlatsiaraangat pointinik siuarsimangaatsiaraluarlutik anguteriataarsinnaasarput. Mika. Qanormita aallartitsissava? Piilimut. Alipaqqap. Arsaq quaappoq. Assaani. 19-19. Taama pisoqartarpoq. Qanortuun pisoqarsinnaavoq. Kisianni ilaasa qimassarluarpaat. Ai! Ilannguup Peterimut. Peterimut. Peter aamma inissilluaannarlugu. Peter. 20-19. Peter Rosing. Kangaamiormiunut. Peter Rosing arsaarluartarnini. Team timeout, qanormita Albert skifte imaluunniit Alipaaraq, immaqa Albert aqutsisuuvoq aajuna. Suu. Uungaginnaakkaluarpoq. Imaattussaq ajassagussigit etsimut, taanna qeqanooqattaaginnarsiuk. Sinnera ajunngikkaluarput. Aamma. Aap. Aap, una 3 meter aamma. Imaattoqattaaq. Kilaassi tunuaminaq, siuaqqikkuit. Taakkua. Uanikkagatta muutaageqataasassaaq arsaat tunuassaaq. Aamma. Aviammalu. Aamma. Tassa anersaartornertut atulaarpaat Albert T. Skifte aamma Alipaaraq. Qanoq tusaavagut tassa. Qanormigooq pointimik ataatsimik kinguarnerat aamma nikeqqissinnaavoq. Mika Olsen. Heli Lyberth, Claus Egede, Søren Kreutzmann, aamma iluatsillugu 20-20. Pissanganarniarnerpoq unammineq. Tassalu aatsaat pointit marlunnik qimakkaanni ajuaasoqarsinnaalluni. Aap. Anguti Christiansen. Ai! Aamma Ilannguaq Petrussen. Iluatsillugu. Arsaq nikkartiallaataa aallartissavaa. Aana. Jens Jørgenip tigulluaraa. Ilimutaartuaraa. Aamma! Toria iluatsikkaak kisianni arsaanivoq. 22-20. 20. KTV-imut. KTV kinguarsimangaatsiaqattaaruarami tassa angoriarlugit massakkut qaangerpai. Arsaq. Taarserusuppaa Angutit ataatsip. Avi arsarnertik iluatsittariaqarpaat aamma. Ai. Ai, anivoq. 21-22. Alipaaq arsamik aallartitsissaaq. Jens Jørgen Petersen. Claus Egede. Jakob. Illuatungaanut Peter. Aamma iluatsillugu. Taamaalilluni. Assiilluavittarput. Aap. Suulukkut Makkorsilu. Point. 22-23. Suulut Søren Kreutzmann. Waterboardimik pissartanngorniunnerit malinnaaffigaavut, bronzennanniunneq naligiiffioqisoq. Suulut akun uani unattugallalaaqqagami. Suulut kukkunermini. Taamaalillutik KTV periarfissaqalerput sætsimik ajugaanissaminnut. Ai. Aamma suli. Qulaatariaqassava. Aap. Mikap anisiinnarlugu. 23-24. Sætsi siulleq assorsuaq pissanganarpoq Makkorsi Maratsi takanna AVI-mi arsamik aallartitsissalluni. Jaappoq. Ai! Angutip toqqallaavillugu 24-24. 26-moortoqartariaqarpoq. Kakkaak, unammineq pissanganaq. Akanna Makkorsi Maratsi. Tassa unammineq suli kikkut ajugaanissaannut aalajangiiffigineqanngilaq. KTV pointinik pingasunik siuaraluaramik. Massakkut naligiilerput. Markus Maratse aallartitsilluni piareerpoq. Peter Rosing, Ilannguaq, Jakuaq. Takanna pointiunerpoq. Touch out. Attorneqarsimammat. 25-24 KTV-imut. Jens Jørgen Petersen. Dommeri aalajangivoq KTV aallartitsissasoq. Pele. Alipaaq. Pele. Illuatungaanut. Ilannguaq. Jakuaq. Aamma assersuarlugu Anguti Christiansenip. 25-25. 27-moortaqartariaqarpoq. Taamaappoq. Pointit marluk. Ajugaasussap ajugaasutigisariaqarpai. Helge aallartitsilluartariaqarmat. Aana! Anguti aamma iluatsitseqqippaa. Aamma iluatsippaa. 26-25 AVE-mut. Tassalu massakkut Helge aallartitsilerpoq. Tassalu uani point pissarsiarissaarniuk. Kisianni suli ingerlavoq. Ipaaq! Ai, ai, sakkukinaaramiuk! Taamaalilluni aamma naligeeqqilerput. 26-26, uani takussavarput Alipaaqqap sakkukinaatillakkamiuk. Sakkortunaarusuppasinnginnamiuk aamma. Jakob Thomassen. Aallartitsilerpoq. Søren Kreutzmann, Alipaaq Kreutzmann, Claus Egede. Kisianni anisingaatsiarlugu. Taavalu setbold til KTV-mut. 27-26. Jakob Thomassen. Søren Kreutzmann. Alipaaq! Ai. Ai! Nitsit attorneqarsimammata 28-26 KTV-mut, sæt siulleq, aana. Isiginnaartut nikutseraangamik. Aap. Nuanniipput. Qiimassaalluipput. Sætip aappaa aallartileriarpat oqaloqqilissaagut. Sætsit aappaat aallartipparput. Tungujortunik taarnerusunik atorput Kangaamiormiut KTVI. Tungujortunik qaamanerulaartunik atorlutik AVI Maniitsormiut. KTVI sætsinnaqqammerput. Ima. Naligiiffioqisumik ingerlareersoq. Tassa sætsi aappaa pissanganassaaq aamma kikkut tassani ajugaasanersut. Tamarmik periarfissagissaarput. Peter sakkortuissumik. Peter Rosing, Peter Rosing. Sakkortoorujussuarmik patippaa smasherlugu. Ilannguaq Petrussen. Ai. 2-0. Aamma arsaq iserpoq. 3-0. Ai. Paaseqatiginngitsuallakkamik pointi AVI-mut. 3-1. Søren Kreutzmann. Imminut oqiarpasikkaangamik. Tassa ilumut. Ka. Alipaaq. Helge. Helge Larsen. Ii. Bronzennanniunneq qanorli finaali aamma. Aappi. Pissanganavissaqaat. Ilannguaq. Ai, suli ingerlavoq. Aamma. Assa. Assa. Peter Rosing. Atillualaavippaa. Peter aallartippaa. Ei. Aamma ajunngivissumik. Tassa pointinik pingasut siuarput. Peter. Saavertuliullugu. Kilaasi assorneqaraluarpoq kisianni. Jens Jørgikut Ulloriarlu. Sikringi amigaataalaarpoq tassani. Makkors Maratsi. Piareersarpoq. Ai. Aamma ajunngivissumik nakkartiinnarlugu. Kilaasip. 4-5. Makkors Maratsi. Jens Jørgen Petersen. Nigunaraluartoq Makkorsi attoramiuk. Nangaasunnguamik. Suu. Uuvoq. Anillunilu taarserneqarpoq. Ajunngivissumik aallartinneqarpoq arsaq. Ulloriaq Berthelsenimik. 7-4. Alipaaraq Kreutzmann. Ai. Ai, Anguti Christiansen. Torrallallugu aamma. Kingumukannilaaq. Helge. Pointit nikingassutaasut marluinnaapput. Suu. Ai. Aamma nitsit eqquinnarlugit. Torpaa. Taava nummer 1, Jens Jørgen Petersen. Aamma. Iluatsillugu. 9-5. AGI malinnaaqqissauni. Arsarnertik. Aap. Ui. Anguti. Tassami iluatseqaa. Anivoq. Naamik, anivoq. Suu. Linjedommeriusut marluutsik. Anisippaat. Anisutut nalunaarutigivaat. Jens Jørgen Petersen. Kilaasi assorsuarneqarpoq. Alipaaq, atsat. Ai, sakkortoorujussuarmik. Sakkortoorujussuarmik. Kusanaq. 6-10. AVI. Claus Egede. Barnabas Kreutzmann. Katak. Taamaatigivaa Katak. Mika. Aamma Kilaasi. Ai, ai, suulu. Toqqallaarlugu angoriaraluarpaa. Sukataarluartorujussuuvoq Søren Kreutzmann. Pointit nikingassutaasut tallimaapput. 11-6. Ai! Nangaagamik. Nangaariaramik. Kiarliutigissaneraa. Tassa taamaattoqartarami. Soorlu oqaluutillattaalaartut AVI-minngaanneersut. Suu. Qiimmassaalluartorujussuuvoq anføreriat Claus Egede. Anguti Christiansen, Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Peter Rosing. Ai! Aamma iserpoq. Sakkortoorujussuarmik patippaa. Aa. Sooruna. Dommeri Yusuf Maki. Aalajangiivoq kisianni AVI pointinnassasoq. Aamma aallaqqaataaneeraat. Aa, okay. 12-7. Nitsit. Mika. Mika Olsen. KTV. Claus Egede, Alipaaq Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Ilannguaq. Peter. Sakkortuumik. Philip. Kaak. Attoramiuk anillunilu. 13-7. Point nikingassutaasut arfinillit. AVI iluatsippaa. Isiginnaartut nillianerusariaqarput. KTV-ermiut isiginnaartut. Aamma tigunerluppaa Jens Jørgen Petersenip taamaalilluni. 9-13. Nillianerugamik. Nuannivipput erinarsorluta tappikkaangamik. Alipaaq Kreutzmann piareersarpoq. Makku Smart kisianni. Natermut toqqaarsimasoq arsaq aana. Makkorsip pakasaalluni arsaq illuatungaani nakkartikkami natia. Aamma inortulaartigu. Qalsinnerani. Inortuallalaarparput, Ali Paaraq aallartitsivoq, pointit nikingassutaasut pingasuinnaapput. Piitaq sakkortuumik kisianni asserneqarpoq. Ilannguaq. Ai! Suli ingerlavoq. Mika. Ilannguaq. Ulloriaq. Ai. Piitaq ingerlavoq. Illuatungaanut Mikap aamma. Illuatungaanut taarissava. Helge, Ali Paaraq. Ai, ai. Makku Smart. Ilannguaq. Piitaq. Assa. Assa. Piitaq tungaanut sakkortuumik. Kanorujorujorujorujussuarpaa. Masserujussuarlu. Aamma Piitaq tigugaluarpaa. Ilannguaq Petrussen. Pele Lyberth, Ali Paaraq Kreutzmann. Helge, ai. Illuatungaanut, Ulloriaq tiguaa, Jens Jørgen. Piitaq, akianut. Ali Paaraq. Kilaasip illuatungaanut. Peter. Ii. Ai. Aamma assersuisut eqqorlugit. Aana! Akiulluataavipput. Peter Rosing, ai! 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 Kukimmillu! Assa! Ai! Ulloriaq Berthelsen! KTV nummer 6-imik kiatilik. Taama oqartarunarmata. Asaasakkaak. Asaasakkaak. Helge aamma ajunngivissumik, sakkortuumik. Ali Paaraq Helgemooqqillugu, Helge sakkukitsumik. Ei! Sakkortuumik. 11-15. Saappa, Helge Larsen. Aamma arsarluavittarami. Uani arnaangutillu TV-kkut isiginnaartut takuuk. Aana. Suulut. Soorlu. Ai, ai, aamma Makku Smaratsi. Piareersimalluinnaqqissaarluni arsaq utersaarnerani nitsit attunngilaarlugit sakkortuumik. Patillugammut. Nitsit, pointit. Nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Takuuk, Suulut. Springsau. Suulut torrallavillugu aallartitserami. Ai. Ilannguaq. Ai. Søren sakkukinaarlugu kisianni tiguneqarpoq. Tassami. Ai, Piitaq. Assersuisut attuinnariarlugit arsaq avammut. 16-12. Peter Rosing. Arsamik aallartitsivoq. Philip Lyberth. Claus Egede. Claus Egede. Isertoqarsimavoq. Aap. Pointi AVE-mut 13-16. Maannalu. AVE aamma suli siuarsinnaagunaraluarpoq. Naana, Markus Maratsi piareersarpoq. Ai, dommerip nikorfaffigisaanoorpoq arsaq anilluni. 14-16. Tassa unammineq pissanganarpoq. Nummer 10-mi kiatilik. Henrik Martinsen iserpoq, Peter Rosing anilluni. Markus Maratsi. Ulloriaq. Kilaasi. Ai. Anivoq. Arsaq anivoq. Ja. Naamik illuatungaanut. Arsaq animmat Josef Maqi. KTVI pointinnatsillugu 17-14. Taavalu Martinsen. Ulloriaq Berthelsen. Ulloriaq Berthelsen, ja, ja. Nummer 10. Sakkortunarpaa 15-17. Pointit nikingassutaasut marluinnaapput. Barnabas Kreutzmann, Katak. Iseqqippoq. Overtrådt. 18-15. Titarneq tullaqqusaanngitsoq tullarneqarmat. Taamaalilluni KTVI pointinnappoq. 18-15. Uani taamatut naassappat KTVI pointinnassatsinnarpalluni AVE-mut inornartorujussuanngussaaq. Tassa ilungersornerusariaqassapput. Suu. Kisianni malinnaaniarunik una satsi iluatsittariaqarpaa. Suu. AVE-kkut. Illuatungaanili Jakob Thomassen. Ei. Kisianni suli ingerlavoq. Pitsaalluinnartumik unammi. Aamma assertilluarpoq kisianni. Illuatungaani. Ai. Sakkugitsumik. Ai. Kisianni suli. Ai, arsartuanilluni. Isiginnaartut nuannivipput. Kilaasi. Sakkortunaarlugu paani avataanut. 20-15. Takannalu Jens Jørgen Petersen. Jaarpoq. Qanormigooq. Suulut, Alipaaq. Ai! Aamma assiilluavilluni. Ai! Kilaasi. 16-20. 16-20. 25. Suli imusilaarpoq. Taava Claus Egede. Aallartitsinni piareersarpoq. Aaq, Suulut. Aamma suli, ai. 21-16. Jaguar Thomassen. Aallartitsilerpoq. Angutit angumaralugu. Kilaasip. Ai. Barnabas Kreutzmann. Tyveluarpaa. Kisianni. Sakkortuummi. Sakkortuumik patinneqarami aamma. 17-21 AVR-miut angummassinnaapput. Ilaana, suli ammasarujussuuvoq. Point sisamaannerni nikingapput. Piitaq. Søren Kreutzmann. Ilannguaq. Peter Rosing. Mika. Alipaaq Kreutzmann. Suulumut. Sami Minik. Minik. Ai. Suli ingerlavoq. Peter sakkortuumik. Ai. Angutit eqqoriarlugu 22-17. 22-17. Aamma KTVI. Team timeout qanormigooq. Sætsimut. AVI-kkut tusariartigit. Petermut ingattarsilaarinnartussaatta nuerujussuarlugu. Linjamik taanna talittaaginnassaaq. Uungami laalaannartoq taava. Ammasarput nuissaatit soorunami. Nuiffigiinnassaaq. Arsaq qunuginnaq. Taanna atortorujussuuvoq massakkut. Modtagning aamma iluarsimassaaq taakku. Tassa Kilaasi anføreriat aamma Alberti skifte uani Alipaaq nipangersimalluarpoq. Oqaasissallit oqalutsillualaarpaat. Suulut tassa. Ei! Alipaaq, Suulummut. Aamma assersuisattoriarlugit anillammat pointi AV-mut. 18-22. Suli ammavoq. Isiginnaartut amerlatsikkiartuinnarput. Ai. Ala! Ulloriaq Berthelsen. Qalluillu qatippaa. Taamaalilluni pointit marluinnanngorput. KTV-p ajugaanissaanik. Uani sætimi ajugaasaguni. Pointit marluinnaq amigatigivai. Alipaaq. Suulut. Sakkortunaarlugu. Immaqa uani taamatut periarnermini imaat assersuisut eqqoriarlugit avammut anisinnaanera eqqarsaatigivaa. Eqqarsaatigivaa aamma tamanna. Suu. Ilannguaq, sæt ball. Helge, kisianni 25-18. Antini toqqigamiuk. 2-0. KTV-mut. Taamaalilluni KTV sætsit marluk ajugaavai. Taavalu sætsit pingajuat pissanganarpoq. Kisianni aamma illuatungaani sulisaattoqarsinnaavoq. Suu. Suli sætsit. AVI-kkut vartutoriataarunik aamma angummassinnaapput. Taamaappoq. Maanna tassa sætsit pingajussaa aallartinnialerparput, KTV sætsini marlunni siuaqqavoq, AVE suli sætsinnanngitsoq. Uani tassa AVE angumanniassaguni uani sætsimi aamma ilungersortariaqarpoq. Kisianni tassa unammineq suli periarfissaqarpoq. Ilaana. Ei. Peter Rosing kisianni sakkortoorujussuarmik. Aniinerarpaa linjedommerip aallaqqaataaneerpaat. Uani arriitsinnerani qanoq innerpoq. Aana takussavarput. Ila isersimasoq. Suu. Suugaluaq. Steffi maanngaamilaaruk kaapili. Uangaana. Nipiliullattaagami. Yes. Saamimminik. Aamma Markus Maratsi. 1-0. Peter Rosing inissisimalluarpoq. Assorsuaq KTVI uunga unamminermi piareersarluarsimapput. 1-1. Assiilluarpoq Ulloriaq. Ai. Aalipaaqqap suna tamaat atorpaa. Avataanut anivoq. Isumaqataarujussuanngikkaluarpoq AVE-minngaanneersoq. Ungasittorujorujussuarminngaanniit Peter Rosing aallartitsivoq. Ai. Touch out. Nitsit attorneqarsimammata. AVE-mut pointi. 2-2. Søren Kreutzmann. Ei! Anillunili. Ilaasip Lars Egedep suataavikkaluarpaa. Isersimavoq. Isersimavoq. Uangaana uani isikkuinninngaanniit anigaluarmat kisianni ima aamma arriitsinnerani angumerinngilaarlugu. Ulloriaq sakkortoorujussuarmik anaaqatitsigaluarpoq. Kisianni assersuisut piareersimalluarput. Jakob Thomassen. Hans Bach Kreutzmann. Claus Egede. Ulloriaq Berthelsen aamma Jens Jørgen Petersen assiilluarput. Ulloriaq aallartitsissaaq. Uani takusinnaavarput assut blokerilluartut. Portunaarlugu. Patitani. Taamaalilluni AVE pointinik marlunnik siuarput. Markus Maratse piareersarpoq. Ilannguaq. Jakob. Suli ingerlavoq. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Mika, assersuisut attoriarlugit arsaanimmat pointi 4-5. Aamma nitseqquinnarlugit Jens Jørgen. Maannalu Helge Larsen aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma arsaaffiup avataatigikannianut. 5-6. Jaguar Thomassen. Tassa uani dommeri siggeraangat 8 sekundinngooq iluani periarfissaqarput aallartitsissaminnik. Aap, sakkortoorujussuarmik anguti. Barnabas Kreutzmann eqqoriarlugu arsaannisoq. Kilaasi Claus Egede. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen, Mika. Inissippaa Kilaasi tigugaluarpaa kisianni arsaanivoq. 6-7. Ai. Anguti. Ungasiallalaaramiuk. Sakkortoorujussuarmik patikkaluarpaa. Taamaalillutik unammisut naligeeqqilerput. 7-7. Ai. Tassa uani linjemiittup isigilluaramiuk. Suu. Arsaq aninertut nalunaarutigaa. Suu, tassa taamaammat iluaqutaasuupput taakkua. Suu. Linjedommerit. Illuatungaani angutip torrallappaa. 8-8. Anguti Christiansen nammineq aamma aallartissaaq. Piareersarpoq. Assersuisut eqquinnariarlugit animmat KTVI pointimik ataatsimik siuarput 9-8. Ilannguaq Petrussen. Tassa pisarnermisoq Peter Rosing sakkortuumik patikkamiuk. Ai. Alipaaqqat inissilluarlugu. Kisianni aamma Peter piareersimalluarpoq. Assersuisut attoriarlugit arsaq nakkaannarmat 10-8. KTVI assorsuit ingerlalluarpoq. AVR-miut Albert T. Skifte amigaatigivaat uani unamminermi. Anguti Søren Kreutzmann. Ilannguaq Petrussen. Peter. Assa, sakkortooq. Assersuisut eqquinnariarlugit anivoq. Pili. Anguti. Ai. Nitsiattuinnarlugit. 12-8. Qiimannerusinnaagaluarpoq AVI-kkut pisariaqartippaat qiimanerunissartik. Suu. Oqaloqatigilluarnissartillu. Ai. Aamma tiguneqanngitsoorpoq. Baanimi ittoqartariaqarnertik amigaatigivaat. Suu. Uanga isummanni alipaaraq nipaappallaalaarpoq uani baanimiinnermini. Kisianni aamma anføreqarneq ataqqisassaavoq. Taamaalluinnarpoq. Anføreri. Qiimmassaanerusariaqarpoq Kilaasi ilaminut. Ai. Assa. Sakkortoorujussuarmik patillugu Peter Rosing. KTV Kangaamiut. Pointit nikingassutaasut tallimat. Aamma inissilluarlugu. Suna tamarmi iluatsikkaat, iluatsittarpoq. Iluatsiinnalerpoq aamma. Aap. Aamma. Ai. Helgi Larsenip tigunerlullugu. Arsaq ingerlatiinnarpaa. Peter Rosing, KTV Kangaamiut piarpoq. Anthony attormagu anillappoq. Pointinnannertik una qimmaallaatigisariaqarpaat Daaviikkut. Springservillammassuaq Søren Kreutzmann. Takusiuk. Kusanaq assa. Ai! Tualumaani Ulloriaq. Alipaaq. Kilaasi. Aamma. Ai, nitsiluinnarlugu. Qulaatinngitsoorlugu aamma. 17-10. Ulloriaq. Nå, AVR-miut qiimmatsittariaqarput. Suu. Tunniutiinnassanngikkuni. Malinnaaqqissagunik. Markus Maratse, AVI Maniitsoq, piarpoq. Ai. Anarsuarmi. Ai, iluatseqaat. Anguti Christiansen. Asaasakka. Suli AVR-miut. Qiimmanerusariaqarput. 17-11, 17-12. Markus Maratse. Peter Rosing, Ilannguaq Petrussen, Jakob Thomassen. Arsaq anivoq, pointi 13-17. Sisamaalanngorput. Angusinnaavaat suli. Unammineq pissanganarsereqqiinnarsinnaagaluarpoq qiimmanerusuuppata upperalugulu AVI-kkut. Ilannguaq. Jakob. Aamma tiguaa Markus Maratse. Ilannguaq. Naatsumik. Anivoq. Arsaq anivoq. Tassa ima KTV-ermiut iluatsitsinerlugaqattaarnerat iluatsissinnaavaat AVR-miut 14-17. Markus Maratse. Aamma iluatsitsinerliornerat suli ingerlaqqippoq KTV. Pointit nikingassutaasut marluinnaanngoqqipput. Suu. Suli qiimmaallaatigiilluarunikkit. Oqimaalaakkujukkami suli paanimiittut. Aajuna. Ilannguaq. Aamma assiilluarluni Anguti Christiansen, 16-17. Team timeout. KTV-mut qanormigooq. Tamarmik taasumaqattaarami misiliisinnaagaluarpunga. Immitsinnut qiimmassanerluta, immitsinnut suanngikkuta. Taqiniaannaavi, modtagning qummut. Tassa. Aamma. Aamma. Suu! Eqqartugassaqanngillanngooq. Kisianni imminut qiimmassarneq. Suu. Taavalu aamma arsaq tigunera modtagning qummut. Taamaasilluni tunioraasoq periarfissaqarnerulissaaq tunisinissaminut. Maappoq. Pointi ataasiinnaavoq nikingassutaasoq. Markus Maratse aamma anivoq linje dommeriusup. Uani. Arsaq. Uu, takuteqqinnerani. Suu. Qaangiallalaaramiuk titarneq. Suulut. Barnabas Kreutzmann, Ilannguaq Petrussen. Jakob. Aamma assiilluarlutik angutikkut. Peter Rosing. Nikallussanngilaq. Taamaappoq. Qiimanertik ingerlatiinnarpaat KTV-ermiut. Jens Jørgen Petersen, arsamik aallartitsissaaq 19-16. Ilannguaq. Jakuaq. Aamma assiilluarlutik. Asserneqarluarlutik. Claus Egede aamma Anguti Christiansen assiilluavipput. 19-17. 17-19. Henny Larsen. Unammineq suli ammasutut oqaatigisariaqarpoq. Ai! Ai, suli ingerlavoq. Mika. Ai, suligooq. Aamma, ai, dommeriattoramiaanivoq. 18-19. 20-17. Uani Suulup angumerigaluarpaa. Aap. Jakuaq Thomassen. Suulup tiguaa. Markus. Illuatungaanut. Ai. Aamma. Tutuungajak. Ai. Arsaanivoq. Iserneqarpaa linjea dommerip. Illuatungaani. Tassa. 18-20 suli. Satsinnaassinnaagaluarput AVI-kkut. Taamaappoq. Barnabas Kreutzmann. Katak. Mika Olsen. Ai, Peter Rosing. Ali Barak. Anguti. Søren Kreutzmann. Ilannguaq. Peter. Portuumik. Ali Barakamut. Søren Kreutzmann, takkattoq! Sørenimik matippaa. 19-20. Arsarneq eqqissiallalaariarluni pikkunarseqqittarpoq. Taamaappoq. Claus Egede. Barnabas Kreutzmann. Ai, aamma. Anguti, ammut, 20-20. 20-20. Unammisut maanna naligiilerput. Tassa. Volleyball taamaakkami. Nuannequtaa. Uingerpaalun siuaqqaarlutik KTV massakkut anguneqarput. Maannalu AVI periarfissaqalerpoq. Siuarnissaminnut. Mika. Asserneqarpoq Suulummik. Peter Rosing. Sakkortuumik. Ai! Assiilluavillutik. Aamma. Assiisut. Asuli. Ai! Aamma Suulu. 21-20. KTV-mut. Arsamik aallartitsissaaq sungiusaasuutigaluni arsartuusoq. Mika Olsen. AVI-ermiut qiimmannertik attattariaqarpaat periarfissaq tigussagunikku uani. Aamma! Aamma! Sakkortuumik kisianni assiilluavipput Angutikkut. Suulut aamma iluatsittugu suli. Ai, pointinnapput. 21-21. 21. Anguti. Anguti Christiansen. AVI Maniitsoq piareersalerpoq. Unammisut nuannerseqqipput. Ai! Tiguaat. Ali Bach, Suulut. Assa, inissilluavillugu, 22-21, AVI-mut. AVI siuarpoq. Sætti uani KTV uani pissarsiaruniuk bronzenattussaavoq. Kisianni. Aap. AVI uani sætti pissarseriaruniuk suli aallaqqaataani periarfissaqarfissagaluaramik. Taamaappoq. Iserpoq aamma. 23-21. AVI-mut. Uani oqaluffitta ataatungaaniikkamik AVI millersuusarpassuit. Taava ungasinnerulaartumik takakku. KTV-mut. Millersuisut. Arsaq. Arsalerisumit. Piareerput. Anguti Christiansen. Ai. Ai, aamma imminut appoqquupput, taamaalilluni Ulloriaammut. 22-23, Ulloriaq Berthelsen. Ajunngivissumik. Ilannguaq. Ilannguaq Petrussen. Piareersarpoq. Qanormioq. Alipaaqqamut. Qulaatiinnarlugu Kilai. Ilannguaq. Peter. Peter. Tusch out. 23-23. Kangaamiormiut bronzennakkusupput. AVR-miut suli periarfissaqalerusullutik sukataartut. Aamma iserpoq. Tassani. Atooramik. Taava sæt match ball. KTV-mut. Aana arsarneq ingerlaqqippoq, Alipaa illuatungaanut, Ilannguaq Petrussen, Peter, sakkortujaamik kisianni. Suli uumooq. Aana! Tamarmi mianersoqqissaarpoq. Ai. Alipaa. Peter Rosing! Aamma tassani uani patitsinermi! Kangaamiormiut ukioq manna angutini nummer 3-nngorput. Ammartai tassuugu Kangaamiut! Naammassippat finalertussaapput AVI-mut. 3-0. AVI akersuulluaraluarpoq kisianni KTV-ermiut pisassaanngillat. AVI-ermiut nummer 4-nngorput Maniitsumeersut, pilluaqquagut. Aammalu Kangaamiuneersut nummer 3-nngortut. Angutit pilluaqquagut. Arnat pissartanngorniutivinnerat aallarteqqilerpat maanngaanniit uteqqissaagut, kisianni tusaqqaalaassavarput kina arsarluarnerpaat toqqagaa simassanersoq. Suu, illit arlaatigut eqqoriaasinnaavit? Tassa eqqoriaassara ataasiinnaavoq uani marlugaluarput, AVI-mi Søren Kreutzmann kiisalu KTV-minngaanniit Peter Rosing. Taakkua. Aap. Uanga imaattorpakka, ilimaginarukka. Hej! Kangaamiormiut! Pilluaqquagut! Pilluaritsi! Takutitsilluaqaat! Tassa Mika Olsen oqarneratuut aatsaat januaarimi iluamik sungiusarluta aallartissimagaluarput, haleraata suliarineqarnera pissutigalugu. Taamaattoq angusarissaarneranik pilluaqquagut. Kinamita arsarluarnerpaasimassava? Takanna paneli arpattorujussuuvoq. Tusaaviminaalaartarami kisianni maanngaanniit. Inussivik tamangajassut KTV-uvoq. Mika Olsen. Mika Olsen! Tassa aqutsisorissaarneq aamma tassani. Takanna nalornilaakujukkaluarpoq. Suu. Kisianni dommerit. Aana kivinialerpaat ittortik. Tassa sungiusaasuutigaluni arsaqataagami. Tassa finalertitsiniippoq aamma. Arnat Maniitsuminngaanneersut AVI aammalu KTVI Kangaamiuninngaanneersut finalerlutik aallartilerpata maanngaanniit uteqqissaagut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballterluni pissartanngorniunneq.